थानाया जों सेमलाल de porma bai sijak hasu gwnangoi maisili pino जों tabuk koklopni kok butangno joto sukrubui manchukliya phaidi hingke जों tini je karjak tongmani aborokno salai no. Hasu gwnangoi maisili pino जों tabuk watui klai ke joto khrangnai tangpakla tangnani yago chekra rok mwnai. O kok butangni bisingtwi suinai abono sana naio tangnani kwsrang tangnani kobor rokno tangpakla hinjago jesa bo samung tangnani kha thwnui samung tangnai tei samung kwrwi kha o thonjak jorani bisingo tei ari chongjak samungno tangwi pai mannai borok kwsrangno tangpakla hinjago. Hapar khrangsai phaikhe nog burum ni sikla sikli rok nog gwnang rok kha srangwi pal khe ihu rwchaplaio hugo samung tanglaio. Hatal khwrangsawi phaima jorao hukni manwi khwnwi khwrangsai phaima nugui bukha teibo srangwi samung tangnai rokno borokni samungo teibo kharwio. Huk khlainai rok pal yakul khilai huk khlai tonglaio. Hapar khwrang sama bai hapar sikla khao hinui sajago. O hapar sikla khamano nugui sikla sikli rokni bukha bogla cha o. O jorao no khoroksa tei khoroksa no kha rwlaio. Nog nadrop rok hinkeba bwskangni salni chungsasa thinangno chongui teibo kha rwui samung tanglaio. Hasu gwnangoi maisili pino जों tabuk garo chikon mami mai kormo rok jotono golao dawa no dingra bai horui. O koklopo gula wngkha o koklopni bisingtwi gula tamo chong sai mano. Gula wngkha dingra khopte phali tol kariya aborokni sai kotor tei mai tonjaknai waruk wabai swnamjak manwi no gula hinjago. Yangkhung eba engsai wawi tolao bo yakhung eba engsai wawi busup subrui khi wakhok bai naithok khe khawui mai tonma nog eba mai rokno tonjago. Gula o mai chakma jotoni sai kubangko tor thani gula jotoni kotor bini lam chidro bo tongo kariya eba kaniya. Kaniya ni sai chikon wngkha phali tol khopte dingra akorok. Hinkhe chwng hugo tamo mai kailai agini jorao abono nai laio. Chini borok rok hugo kaima mai rokni bising sajak thotor wngkha mai wasa mai kwra kuriama taroko badia mai bidi mai watlok mami jakprang kolompa garo chikon garo kotor aduma kiting mai thuturu derong kwsak derong kuphur akhorok. Hinkhe kok butango chung nugo dingra bai kok tango nao nugo chung dingra bai horui himani kokno. Dingra tamno himphai salai no. Langa ni sai kotor phiya khopte ni sai chikon waruk bai wajak langa no solnai phikungo horjaknai manwi no dingra hinjago.
hukni manui khunui kubang khe dawi horui tubunani eba nokni mairungrok kubun thaio kubang khe horui tlangnani samungo phwnangjago o dingra. Nokhai eba langao chakmani manui ni sai dingrao manui chakugo. Phali eba khoptini sai chikon phiya langarokni sai kotorma bai abo manui ni kwsa masa dawi kisa misa dawi tonnani tei rwkwnani samungo phwnangjago. Hasik gwnangwi maisili phinang chwng tabuk sakni twi chariwi ulo lengwi lenglama logi no mai kwtal chana khwlui. O kok bwtangni bisingtwi swinai sana naio. Hugo samung tangnai rok samung tangte tangte sakni twi kolom twi wngwi ongkhorjago. Kok khe samung kubang tangma bai lengjagwi sakni twi rok kolom twi wngwi ongkhorui thangmani nono twi khawi thango hingjago. Hukni bebak samungrok paikhe huk chanai rok lenglamani jora mannai hukni mai rok ramani ulo khul siping akorok bo tanwi khwlui tisana nango. Bono karwi huk kaima juda juda mwkhwtwng rok bo thumna klai o. Aborokno karwi bo bwskang salrogo huk chanani bagwi bwsli rokno thumui tonthai. A samungrokno paikhe no lenglana jora mannai. Huk khlaiwi chanai rok hugo je mai no swkang nogo tisao o mai no mai kwtal hingjago. Mai kwtal tisajakya kheno mai kwtal tisabai kheno o mai kwtalni mairungno swngwi maipula mailuma khuluma mwtai no barokjago. Aboni ulo nokni okra chakra khubui umor ni rem thugui mai kwtal chalaijago. Chini borok rok huk khlaiwi chalaima jorao aboni kheno mai kwtal chalaimani raida rok nukjago. Huk khlaiwi chanai lukurok belai samung kwrak ma tangphano lenglama no pokna bagwi tongthoktok chathokni tongmungrok bo rwklaio. Bolong hakora hapung huk chama bai bolong huknani ara ruknani mai no khobwi juda juda manui bwchwlui kainani hukni jabra tangnani ulo mai munai ulo a manui rokno thai khe tisanani belai samung kutuk. A samungrokno yakthakya kheno ma tangma bai tangnai rokni sakni twi rok kolom twi wngwi ongkhorui thangna nango. A samungrok tangwi sakni kolom twi ongkhorui thangmano no sakni twi hinui sajago. Hukni mai kwtal tisaui paima bai simi hukni samung paisugui thaiya. Mai tisamani ulo hukni khul siping khobwi juda juda manui rok tisanani samung tongrwui thango. Bono karwi bo ulni bisini bagwi huk haping nainani hoknani samung bo tango. Aboni bagwi no huk kwtal nainani swkang tei hukni khul siping rashani swkang hukni mai kwtal tisamani ulo kisisa lenglamani jora manfru no mai kwtal chanani kokno sajago.